Eyo. Tudi tunusakidila. Bu fa Tshibuyi. Misangu yonsu itudi tu mweneka kumpala kwen. Ani nutu teleja kubisaje bien. Nudi bamanye ni bwadu bwetu bunena budi muyiki fa jija zambi. Jija zambi didi chakuje cha chile. Jija zambi didi mushindu mwefel. Udi zambi musungul. Bwa kufika kujisungila bantu ben. Bwa muntu kusungidibu. Bidibi kengele afika kujimanya malelel. Amanya ni chindi mwa kwenza chini. Bwa kusungidibwa mu kuitabuja kwani kwa mukalenga Yezu bu mukalenga ni musungidi wanyi. Kibaruka imisamu yonsu yitudi tu jinga mwa kwa banyangana nenu ji janzambi ani chakudya chanyuma katwena tufanga bwa kusakidila nzambi bwa chikondo chichimpa chijiwu tufesha pofa mwanenu bwa tetu kuyila mei amukanda wa nzambi. Kibaruka ibu muchibijilu tudi bibijila kuteka nzambi mumwaba wa kumpala. Bwalu bwa kumpala tudi ni nzambi fashisha bionso bidibilonda. Kibaruka nitu angata luiji lwa twetu kutendelela nalu nzambi. Tuwasikijila tatu wetu ni nzambi wetu. Tuwasikijila tatu wa mukalengezu Kristo ni tatu wetu kabidi. Tuwasikijila nzambi muimpe bwa chikondo chimpa chudi witabuja. Bwatetu kuimana kabidi kumpala kwa bana beb. Bwatetu kwa kula fachi chitangila bwa buimpa bweb. Yitabuja bwanima web ikala mulombodi wetu. Yitabuja bwanima web asiste muntu yonsu muji longo la muchikondo echi bwa kuteleja jijeb. Nyuma web atutafuluile chiji chimp bumuji bulongo di web bwa bitu amanyi chiji mwa kwenza chiji chikusankisha nifa watu lwa chika nibukoda bwa kujulu bwa tetu kutumikila jisojeb nifa mweneka Kristo chakabiji tetu kusungidibwa nitu kimbira eloi banga netu biwitabuja mwa kushikisha netu ni jitalala ni jakalengel nitu sakijila jina jeba eji njikulomba jetu kumpala kweb mudina ja mukaleng ni musungidi wetu Yesu udi ni moikulu amen. Tuyile chena bwalu chiji chakula bwa Mukenji Mwinai mukachi mwa Mukenji jikum. Mukenji Mwinai mukachi mwa Mukenji jikum. Jiba jitu jiba yile chena bwalu chi chakula fa Mukenji ya zambi. Twakanu lejene ekelezi ya wanzambi uji mwambula kujimakunji manena abiji. Jikunji ja kumpala njoji jijakula bwa jitabuja ja mukalenga wetu Yesu Kristo ne jikunji dibiji njoji jiyisha bwa Mukenji ya zambi. Kibarukai jitu kujalelu tujitokula fawumo wa Mukenji jikumu ya nzambi utu jitubikilane Mukenji Mwinai. Mukanda wa Yeshai chapitra wa mwanda mukulu mvensa wa makumyabiji mu profeta uli wambane tuye kudiyesha ja Mukenji ne kuchimanyishilu cha jija nzambi. Bikala bantu kaba yibamba jijijaka nanganene ji eji bulelel butu kukabwena bwanshi kubachidato. Kibarukai mujimu wa keleze wanzambi ujiku anu bwa kuyisha chiji nzambi muso wa bantu benda benza. Kibarukai ndi muso kunu lomba lumvu lufefel mu chene bwalu echi chituji baswa ku yila mu jibeji. Mukanda wa Exode chapitre wa makumi abiji mvensa wa mwanda mukulu toni kuji waji kumene umu nji muso kubala fashisha bwa tetu kumwana mwa kumvuija Mukenjewu mushindu ujinzambi musanka bwa yeye kutolelau udi wambane uvuluke jitu kujalumingu ujishijile ukwata mudimu weba matuku asambo wenze midimu yeba yonsu
kadi jituku ja mwanda mutekete jijilu mingu lwa yefo wanzambi web jituku aji kwenye mujimu nasha wewe nasha mwane ba wabalum nasha mwane ba wabakaji nasha mufika webe mulume nasha mufika webe mukaji nasha bimuna bieb nasha mweni ujikumbele kweb bwalu bwa yefo wakafuka julu ne buloba ne mai manene ne bintu byosu bijimu matuku asambom wakikisha byanji jituku ja mwanda mutekete nunku yepo wakalengeja jituku ja mwanda muteketa wakajijijila ewu uji Mukenji Mwinai mujima mukachi mwa Mukenji jikumi Mukenji ewu nzambi uji mu ukosolola ni malu manena abiji mu chitufa cha kumpala zambi uji wakula wa mujimu ni chitufa chibiji zambi uji wakula wa jikisha Mukenji Mwinai uji ubanga ni mujimu ni uji ujika ne jikisha kibwalu kayi fatu jitubanulula mukanda wa Exode chapitre wa 12 verse wa jikumi meya diambane verse wa chitem ukwata mujimu webe matuku asambom wenza mijimu yeba yonso ukwata mujimu webe matuku asambom wenza mijimu yeba yonso ndimu sakwa kula mujimu uji Mukenji wa zambi kukwata kwa mujimu kingi kajilu wa bantu baji kwata kajila ani meyi mafunga abantu bwa kwamba ni mutu kaji fabuloba bu bifukibwa bwa tetu kuikala ni jakalengela bikengela tuenza mujimu to kukwata kwa mujimu nchitufa cha Mukenji wa zambi njija zambi mujimu kinchintu chiji chilo kujimuntu mumvuga to mwene kwamba ni nzambi wakafuka muntu bwa kumuteka fabulo bebu bwa muntu kwikala ni jakalen fabulo babu mumatuku onsu avunzambi mumufuka bivubi kengela ni muntu ikala ni chikondu cha kukwata kwa mujimu ni tumane ni mukanda wa zambi uji wakule chini fachi chitangila mujimu jija nzambi mumukanda wa ngalati chapitre mwisambo mvensa Mwinai ni kujimvensa mwitano ngalatia chapitre mwisambo mbu tuji tukeba mwakubala chapitre mwisambo mbu mvensa Mwinai ni kujimvensa mwitano mukanda wa nzambi uji wa kule chini fachi chitangila mujimu udi wambane kaji muntu ne muntu ajijaji kile mujimu wanji nunku na manya mwakujitumbisha bwa bwalu bwanji ke bwalu bwa mukwabo bwalu bwa muntu ne muntu na jambu ile bujitu bwanji mukanda wa nzambi ani jiji nzambi jiji jisaka bwa muntu yonsu uji mufukibwa mubuloba ebu kuchanza cha nzambi uji ni bwalu bwa kujijajikila mujimu uji yini chabwa kukwata mujimu uji nyi kajilu wa mushinga mukola mumoyo wa muntu misangu ya buni fatu jitokula bwa mujimu njinu lejene tuji tokula bwa Mukenji Mwinai mukachi mwa Mukenji jikumi ya nzambi ivu nzambi mufunda nkayenda ni munu wenda fajibwa Mukenji Mwinai uji wakula wakuvuluka jitu kuja mwanda mutekete uji wakula wakukwata kwa mujimu bidibi kengele muntu ni muntu jadika mujimu uji yi ni chakwenza bwa amanya mwakuja mbwila bujitu bwenda mukanda wa nzambi kawena ushia muntu muchibwa moyi mukanda wa nzambi kawena ufumamu ushia muntu mululengu ni mukanda wa nzambi kawena ulekelela muntu bwa kwikala muntu ujimeba onsu amunya
aji nzambi mutufukila mwikala uimana chanana mumiaba ya miyiki ya patufu ufichisha meba kumalu ajikai ni mushinga kaji mukanda wa nzambi udi usanka bwase muntu ni muntu akwata mujimu kukwata kwa mujimu nkutumikila chitufa cha Mukenji Mwinai wa Mukenji jikumi mukando wa nzambi kawena uvu wato mukando wa misambu Luka Mwinai 104 verset 23 misambu 104 vensa wa makumi abidi ni mwisatu mufundi duamba chini mufundi duamba ne bantu bajiba lohoka bwa kuye kumidimu yabo ne bwa kuyenza to ne pabwera jiba mbwene kwamba ne mukando wa nzambi uji witabuja nyikajilu wa paji muntu wikisha mutulu mumeba a butuku atutubikila ni mijima faji butoka bumweneka munya wajituku mweneka bidibi kengele muntu kashaji musomba mushinga mikoloto bidibi kengele muntu alohok bwa kuyepa mwaba wa mujimu bwa kwenza mujimu mumishindu mishishilangana iji bantu bakwata mijimu iji mita bujibwa kuji nzambi mujimu uji chintu cha mushinga mukola kabyana bikengela kufichisha meba ajituku chanana kakuyichikwandu cha kukwata kwa mujimu to mujimu uji chintu cha mushinga mukola kiborukai bankambo betu bakulumpa bambilene mujimu kepanu mujimu njipa ja nzambi mubufu kibwa nzambi to lejini nzambi wakatujaji kila lumingu luji ni matuku mwanda muteketa munda mwalo kubangisha jituku ja kumpala ja lumingu jijijiji kajina jane jimashi to ni kujituku jisambombu ja mulumingu jijijibikiji mwane vendredi matukwa asambombu nzambi wakajajika kacha kubufuki ni wakafesha muntu bukenji bwa kukwata mujimu wa kulongolola buloba kubwifila kukunununa kutanchisha maminu mumyaba mishishilangana kujituku ja mulumingu bivu bikengela ni muntu akwata mujimu nunku mujimu uji jifa ja nzambi ja kacha kuchibangi jilu mujimu kachena jumvwangana jabu kwa bantu to kajilunga ni luji nzambi mufukanalu ni muntu kuchibangi jilu ni bukokeshi buji nzambi mufesha muntu kiboruka bidibi kengela kwenza mujimu bidibi kengela kukwata mujimu kiboruka yi nenu babala mumatuku avumukalenge Yesu Kristo fabuloba mu mifundu mikwabu badibamba ni Yesu Kristo wakabika mujindi waka sangana bantu bimana mana munjila bakwabu kubisalu bakwabu mumisesu bikala babichishameba wakaba bikila bwakuba bweje mu mujimu kubambira ni mulunda wanyi indi nkusengelela bwanyi ndini mujimu ujukengela ukwata faji ukwata mujimu wewe fatuji tufika jiba ja jilol ndini cha kukufuta jifutu jeba lukama lo franc Yesu wabweshi bantu kumujimu fajijiba jikumbana fayisatu Yesu Kristo uju usanga na bantu kwa bima na munjila chanan uju bakwangani bwachinu junuimana chanan muma sanga anjila bado mwambile ni katika kwa na muntu uju mutu bweja kumujimu to yeye ni loayi mujimu ujiku nujini cha kujima bujimi kubangi na fajiba jinu bweleji toni fajijiba jibwele ndini cha kunufuta lukama lo franc faji Yesu Kristo ubweja kurupe wa bantu ba jiba yisatu ani jitu tubikilani never kumujimu fatu tutafajiba isamom ani jitu tubikilani 12 uju sangana chikwabu chisumbu cha bantu chima na kuchisalu kujibantu bajifaji butuku bucha bimana kana munjila chanan babanda bafweka mumyaba ya mazabi
mumiyiki ijikaye mwa kufila jakalenga kudi muntu bapitisha meba jinda ni dilol bantu aba mukanda wanzambi uji ubabikila ni bantu bafuba kudi bantu baji bashana pamalalo abu musangu mule misangu mikwabo bantu baji mumyaba iji majimi iji kengela kujima kudi muntu mkwabo bwa kujuga kuya kubujimi mujindi wele mejini no mujibeji lumuma maya chidi kumasela fa banda jiba kajijiba jiji yu china lumuma luji kumasela njiba jiji muntu wabo kitu mumana kujuka mufika mwabo wa kujima mwamure luka suluenda jiba jikaji munya ubanga kufatuka wa mujinda jinda bwa kumisha lumuma muntu wa ukaji musambuka amwa makasa matuku atano nya sambombu akweza kwa mujimu mukanda wanzambi kawena muso bufu bato mukanda wanzambi uji muso muntu akwata mujimu kukwata kwa mujimu nchitufa cha kumpala cha Mukenji Mwinai wa Mukenji jikumi kubolukai matu kwasa mwambu ajiko akukwata kwa mujimu matu kwasa mwambu ajiko aji muntu mwakujijaji kila mujimu wen ujini cha kwenza aji muntu mwakuneme kameba mujimu bwa kumwana mushindu wakujambwila bujitu bwa kumwana mushindu wakutwala jikujenda bwa kumwana mushindu wakwamurishi muntu dukengera chintu bwa kumwana mushindu wakutwana baleji jiba dikaji mu bukulumpa bwa nzambi udi mweza bimba nzambi mumana kufuka muntu muchivondi ichenda wakamba nulelangana nukumba na babuni nuwisha bulo bantente ni chamushinga chani mukule jibwa nzambi wakita buja bwani bantu balejibwa bashilangana benda balejibwa kubangisha ku bakulumpa bakumpala to ni kumwana wandekelo cho chechi chiji mubulongolo ni bwanzambi bwachini jiba jons di chivwa baleji betu ni makanda bavuba kwata mujimu bwa kutu kolesh bwa kutu jish bwa kutu nuish bwa kutu lwachik bwa kutu longa shishitulas bwa jiba jitu jitukol ni mujiba jitu jitukol tufika kumulongo wa buntu bukol ninu mwanane baleji betu bajiba choka baleji betu bachoka twetu tujitwangata bujitu bwabu bwa kuba kwachisha bwa kuba twala ku bununu bwabu bikala muntu kana ni mujimu mushinduka udi muntu ya mwakukumbana mwa kwambula bujitu buji mujina jenda ni bwa kumwana mushindu wa kujijajika ni jikujenda kibolukai mujimu udi chintu cha mushinga mukono kibolukai fatu jitokula bwana wa mukejewu mbwa kumanyene Mukenji Mwinai bajiba utumikila kujibantu fa bialuka makumi atano a 50% bwachini bwa mukejewu uji utwajije ni mujimu kibolukai mumatunga wonsu mubuloba bujimu mujimu uji chintu cha kumpala chiji jitunga ni jitunga jelela bena jitunga jimenji bwa kuba kebele mijimu mishishilangana iji bantu mwaku kwata ni fani mafa mujimu fani mafa ngondu fani mafa mbingu bantu bajiba peta jifutu jakumujimu jijimanya mwaku mutwala kumukwachisha mumajinga wonsu kabu aji akengela kujituku ni kujituku bilonda shela bujitu bujinabo muntu Mukenji Mwinai ni bajiba tendelele ni bajikaba ibatendelele bajiba utumikila a 50% ni bikala ni lula matu lula lela mukutumikila kwa mukejeo ndi mumanyene misangu ya bunyi kujibantu babunyi baji muchu wa moyi badika ya bamanyeni mujimu ujibuba kwata nchimwa chituva cha kumpana cha Mukenji Mwinai mukachi mwa mikeshi jikuminashi kajinjinu sengelele ninjinu ambilene umanyene muntu weba mumwoyi weba uji mumana kwikala ni jakalenga jakutumikila Mukenji Mwinai a 50% bwachini bwalubwa kukwata kwa mujimu Mukenji bujinzambi mufesha muntu ni muntu kibolukai tujitunu sakijile nonu boss baji fila kujikwata ja mujimu kujituku ni kujituku mbwa kunu lejeni nuji bamana kwikala ni jikasa di mokumpal Mukenji Mwinai wazambi kanu teke chito
bidibi kengele kwanza mujimu bidibi kengele kukwat bidibi kengele kunemeka meba mujimu ni bidibi kengele kunemeka matuku amujimu kibalukai mumwaba wos ujimujimu mulongolol meba mateka mujimu ajiku ni meba matuku malongolo amujimu ajiku ni meba malongolo ajikisha ajiku kibalukai jiba josu di muntu kayi utumikile meba mateka amujimu kena makwikala mujimu vwangana ni mukale ngondo amujimu to kadibi kala bantu ba habuloba baji kaba iba fuka bulaba baji kaba iba longolo la mijimu bi kala ba fe tantatu ni bantu baji ba kwata mijimu mu biafu biabu binene bia mijimu kadibi kala nzambi wa kalongolo la bulobebu bwa muntu kadi usanga na muntu ule ngulu la mujimu luta tukai lujibantu mwa kufeta kumpara kwa zambi kibwalu kai muntu yonsu uji mufukibwa muchimfu anigiji cha zambi bwa yeye kuikala mujumvuangana jivuangana ni zambi mujimu uji chimwa chituva chinena mumwoyu wetu wabwene Kristo mwene Kristo yonsu uji kayukwata mujimu mutendeleji yonsu uji kayukwata mujimu kimwanji kujandula Mukenji Mwinai uji wakula bwa jitu kujamwanda muteketa mushindu wakujikisha to bwalu bwa jikisha jijijifuma kumujimu ni mujimu wewe uji Mukenji Mwinai wakula kawena wakula mujimu bumuji bantu bakwele menjini munyuma to mujimu katwene tuwenza munyuma to mujimu tuji tuwenza mumubiji tuji tujuka tuji longolola tuji tuye kumujimu fikala wu mwa kujima tuji tombule lukasu tujima tuji tuwenza mujimu wewu ni mubije wa bumuntu katwene tu kwata munyuma to nungambile ngani muntu uji ucha mujinzi ushale musomba kaji uyekeza mujimu munyuma mujimu wawu umutu mina byosu biji ukengele kene kuto mujimu tuji tu kwata mumubiji fikala muntu ni jumvuisha jitavuluka ni chinji ngakula tuji tuitabuja nkongo tuji ni chikondo cha kwa kijila nkongo yenu tuji ni chikondo cha kuyanda munakabidi fatu jitokula bwa mujimu wewu ujinzambi wakula Mukenji Mwinai wambani ukwata mujimu webe matu kwa sambomu kawena mujimu spirituele bu mujimu antubo kwa bumvuisha to kawena mujimu wa munyuma to ujimujimu uju kwa chibwa mumubiji wa bumuntu ndi mutu shiboni boss wetu kubuisha jikebu tuji batu shibu ninu manyene bwa chini tuji tuakula mukanda wa nzambi mu luji nzambi ye yanka yenda ufundisha mbwa kuwe vela kuntatu iji bantu bajikebela ani bajikwatakajila bwa kujata imwa mianda mine na ya nzambi mumakasa yabu bumuji nzambi ka imusoto kibolo kai Mukenji Mwinai wa mumikenji jukumi ya nzambi iji nzambi mujifundile ni munu wenda fajibu uji wakula bwa jitu kujamanda mutekete kajikumpana kwa kufika kujikisheji nzambi uji wakula mumveso wachitema bwa kukwata kwa mujimu mumubijeu kibolo kai nzambi wakalongolola lumingu lwa matuku mwanda mutekete asambombu bwa kweza mujimu nijiba josu jiji muntu ukwata mujimu ujini chabwa kuchoka ujini chabwa kuvungila bidibi kengela bwani ikishi mubufu kibwa nzambi kiboruka yinzambi wakamonene mema mulekela ngika jilu uji mujulu bwani bwa mujulu kamutu butukuto kamutu miji mato mujulu kamutu na asha munji jimbi wa chintu mwa kufita kumpana kwa mukwa buto mujulu mujanu butoka bwa nzambi kajifa buloba nzambi wakasangani kuikala chitufa cha butoka ni chitufa cha mijima bwa chini nzambi wakamanyene muntu na nanga buloba bikola ni muntu nya nanga jakalenga jibuloba mutu ajile meme chi mufesha muntu bikondo bya kwikishi muntu ka kwikisha to muntu ka kwita buja bwa kulekela mujimu ujimu akumutu ajila jakalenga mu bidobishi chilangana yeye kwikisha to kiboloka yinzambi wakeza butoka nzambi wakeza ni mijima bwa chini nzambi wakeza butoka mwani muntu amwana mwakwenza malu yenda mujilekelele mwikale nijitalal mwikale nijisanga fajibutu kubulwa muntu ajimwana mwikale muchinchimikibwa kumalo buni
faji mubidi uchoka ni muntu afeta chikondo cha kuikishi nika kwena mushindu utu jimu wakuku jimuna bikondo bibidi na bibidi cha kutoka ni cha kufika to nzambi kumona ne fikala muntu kwata mujimu kujituku chikondo cha mijima ni chambulisha muntu bwani ikisha kiboka jiba jiji mijima yilwa bantu bonsu bajimu myaba ya mujimu bajiba banga benda bakanga mujimu yabo bavubi kala ntante ni myaba yabo ya kusoma bajiba banga kufingana malo kena enze kamunyu mato njinga mbanga mbululane mujimu uji nzambi wakula Mukenji Mwinai mujimu uji ukwachibwa ni mubiji physiquement kawena spirituel to mujimu utu tukwata ni bukola bwetu ni lunga ni lwetu ni jiba jonsu jitu fila bukola bwetu kumujimu lunga ni lwetu kumujimu nuji numvanu mubija unka yawu ulomba jikisha ibalukai na shemu meba jimalongolola amujimu muntu kenu bangano mujimu kubangisha 7 to ni 14 to nu sangana muntu banga mujimu 7 wenza mujimu 8 9 10 usangana ni bidibi kegala ngikisha kunashi jiba jimo anyi chitufa cha jiba bwani mpatrole lo bukola bwa kweza kabidi mujimu muntu uji wikisha uji unomayi uji wa mayi uji chakuja malwa aji enze kibwa mumubiji njinga kula ngambulula njinga ngambulula ni malwa aji atanyila mujimu ujimu wakula Mukenji Mwinai mukachi mwa Mukenji jikumi kayena atanyila mijimu ya munyu mato kaji mijimu iji kwa chibwa ni mubijewu wabu muntu uji uchoka chena ngambulula mwabe uchana na to bwa kwamba ni Mukenji Mwinai uji wakula bwa mujimu uji ukwachibwa mumubijito bwa chini bwa mukande wanzambi kuji bantu babunyi bajibasa kwanga tamaru wonsu aji nzambi wakula mungi kajilu itu jibibi jila nayi mubu muntu wetu ni mulumvu ni mwenenu wa maloja mweneka bantu bajibasa kwa teka malo wonsu umbuka mulu ijilwa ululelele bwa ayanu mu bimfanikishi bwa kwamba ni eske mujimu ujizambi wambani ukwata mujimu eba matu kwa samombo mujimu ewanyi kaji mujimu uji babenga muchakweji ngowu uji ufesha muntu buji shikamini bwa kusomba niji kujenda ni mukashi ni bana ni bene ji kujabu muji talala baja banwa kabi munyu mato kadibika la mumubiji kibolo kai Mukenji Mwinai uji Mukenji umo wa Mukenji jikumi uji utwajila kabidi muntu jisanka jinena mubulongoloji bwanzambi bwa kukwata mujimu kibolo kai tutu sengelele mutendele jiyos bidi bikengela ikala ni mujimu uji ukwata kukwata kwa mujimu wawu kujikutumikila kwa Mukenji Mwinai mu biapalu kama makumi atano nyuji mutendeleji yos ikala mumanyene fajanu ni mujimu utu wenza ukadi mumane kutumikila Mukenji Mwinai fa biahalu kama lukama ha biapalu kama uji mumane kutumikila makumi atano 50% njakaleng njisanka bidibi kengele kusaka batendeleji bantu bali bamanya zambi bwani bakwata mujimu ni byanza byabo bumushindu ujimu Apostle Paul wakula mumukanda wa ngalati bidibi kengele kusaka batendeleji bwa bibijile mijimu bakwata mujimu bumuji Yesu Kristo mu file chilejelu echi cha bantu bakanga chibwa kumujimu mebe mashishilangana bwa kulo kufuchibwa fanyima fa mujimu mujiba jikadi jiba jibwela ni Kristo Yesu mu jakula jenda uji ulejeni fa kakumbana jiba jivuyimu vetangana ni muntu yonsu wakafuta bumuvume yenda mwene kwamba ni jiba jonsu jidi muntu ulongolola mujimu ujini chakukwata bimba uwenza mu mushindu ujibi kengele fanyima fa mujimu wao ujini chakuveta jifutu ja mujimu wosu ujimu kwata echi nchiji Mukenji Mwinai wanzambi mwikana uyisha mbakulezeni Mukenji Mwinai muchituva cha uchakumpana buloba bujima buji buutumikila nilula
tu lwabushu bobo lwebu tujitu nusakijila mugalenga Yesu ni tujitu nusakane kwa tayi mujimu nkutumikila kwa chituva cha kumpala cha Mukenji Mwinai wa Mukenji jikum kajinu manya bwarubu Mukenji udi wakula bwa mujimu kawena ushikijila na mujimu to udi wambani fani mava weo kukwata mumana kukwata mujimu udi ni chaku kukwata matu kumalongolola asambo jitu kujamwanda mutakati jitu kujajikishi fatuji bayile chene bwalu chichakula bwa bufuki mwanzambi jibeshi ja kumpala ja mumkanda wanzambi kubangisha kunvensa wa kumpala toni kunvensa wa makumi asatune wumu uji nzambi utangile bintu byonsu byakafukayi uambani bintu ebi byakaji bimpabe mbwenu kwamba ni nzambi nkayenda wakanyisha mujimu wendo wa bufuki tonu lejini jitu kweja kumpala ja lumingu jiji nzambi wakuna mumukandeu utu jitokwila meyi wonsu ajatangile luvandu lwetu njituku jijijiji kajina jane jimashi jituku jisambom jiji nzambi wakula mumukandeu njituku jijijiji kajina jase sameji matukwa asambom aji matuku aji nzambi mulongolon bwa muntu kukwatayi mujimu mumubiji ewu jitu kujamanda mutakati mumukanda wa Genèse chapitre mwibiji mvensa umotoni kuli mwisatu nzambi duwambane jitu kujajikisha jayevo mujitu kwaji nzambi wakajajika jitu kujamanda mutakata bwa kutwajile muntu jakalengele bikala mujimu tujitu kwata mumubiji jikishi tujitu jikisha mumubijani eshi munyuma bikana mujimu ujiwu kwa chibwa mumubiji jikisha jikishibwa kabiji mumubiji bwachintu tolo mushendeo kudi bantu babuni mujibenga kumvwa Mukenji Mwinai uji wakula bwajitu kujamwanda mutekete bimp badi bambane jikisha jijija munyuma seta mwena kwamba chini mujimu bakwata mumubiji kajijikisha jilo munyum kiboga tutunuambile ne mujimu ujimu wakula Mukenji Mwinai tujitu kwata mumubiji nijikisha ja Mukenji Mwinai kajena munyuma jijikabiji mumubiji bwa kwikishisha mubiji ujimu fuma kumujimu mukoda munda mwa matuku asambo nunkujitu kuja mwanda mutegata jijituku jajikisha jijituku ja kwanga tajikisha kumijimu yonsu yituji tutatanayi kujituku bwa kumwana mwa kujitwala kibolukai umanye kubashukulele bwase Mukenjewu uji wakule bwa jikisha uji ubanga ni mujimu ni uji ujikijibwa ne jikisha Exode chapitre 12 verse wajikumi ni kudi wajikumi ne umu njimu manini uji verse wa mshinga mukoda uji Mukenji Mwinai mukabuji makao verse wajikumi duwambane kajiji tukuja mwanda muteketi jijilumingu lwa yevo wanzambi weba jitu aji kwenji mujimu nasha wewe nasha mwaneba wabalum nasha mwaneba wabakashi nasha muhiko weba mulume nasha muhiko weba mukashi nasha bimuna byeba nasha mweni uji kumbele kweba diba jiji nzambi wakula bwa jikisha Mukenji Mwinai uji musa bwane bumujimujimu utwajila jikujijima jakalengel bidibi kengela kabiji jikujijima ji feta jakalengel jajikishi bumujimujimu utwajila bonsu badi mumbuko kashibwetu na shabena mujimu na shabena mekwetu jakalengela bidibi kengela kabiji jikisha jikala kabiji bwa bonsu bajibikala mumbuko kashibwetu kiboganza miduambane jitu kwaji cha kumpala wewe nyuji tatu nyuji mama nyuji mwana kwene ni cha kweza muji muto
nasha muntu weba mulum fi kalai uji mwana muleji bo munda mwaji kuje muji tukweji jajikish jitu kuja manda mutakat jiji kajina ne sameji bilonda shela mena matuku jiji mukanda wanzambi ujaji kamu mukaji Mwinai na shamwane ebo wabaluma na shamwane ebo wabakashi bumuji mujimu utojile bonsu jisanka jikisheji kabiji jiji bonsu na shamu fika weba muluma na shamu fika weba mukaji mwene kwa mbachini mukachi muamijimu tuji tuanga tabantu wadi mwakutu kwa shoko mijimu tuji tuba tumembe amishishilangan baji batuambuluisha mumishindu mishishilangan baji ni buko keshi bwa kwenza malwa mumatuku asambombu amulumingu ajinzambi mushajik muji tukuja mwanda muteketa samedi muntu yonsu ujini chakwikishi mbwene kwamba ne mukalenga yonsu wa mujimu ujini chakuvesha bena mujimu benda bonsu jikisha nunku mukaji Mwinai uji wakula bwa mujimu uji wakula kabiji bwa jikishi bijibi ya mushinga mukona kujibantu bajiba sokuteleja zambi bajiba tekamena zambi bamanyene ji bajiji zambi wambaji jija zambi kaji tuji kujimukato jijiji shala anu mushindo uvwaji bwari bwa mukando wanzambi do wambane mushindo uvwa zambi mushindo ujiyi mushindo wikalayi kibwaru kai muchikondo cha kushikijilu tuji tokula fa Mukenji Mwinai fa jijaji kaja zambi ja malu akajaji kai kacha kuchibangi jilu tuji ni cha kukwata mujimu tuji ni cha kuikisha katwene tuikisha bumuji disungule je toto kaji tuji tuikisha bumuji bwenzeji bwa zambi jikisha ja jitu kuja mwanda mutakata kaje na kujiji disungule je toto kaje na ku jijaji kaje toto kaji jikisha ja jitu kuja mwanda mutakata jijibu jajiki bwa zambi nga yende jikisha ji zambi kene usengelele to zambi du wambani ikishi kibolka bidibi kegele kuikishi na shiku kwata kwa mujimu zambi kene usengelele to zambi ujimu so muntu akwata mujimu ni zambi kabiji uji utuma bantu bwa kukwata mujimu kibolkai uvuni bukole bwa kufuka bulo bebu kabu yibu kengela kuikada kubulongolola to kubu ifila zambi uvuni bukole bwa kufuka bulo bebu kayimwa kwa ni muntu akwata mujimu wa kulongolola michi bilongu kubiteka mushindu mulondangana uji usankisha zambi ni usankisha muntu kabijito kaji zambi wakajingani mujimu wa bufuki wakezai wakamana kufukila muntu bintu byose bikengela bwani bikala bwa jagala ngana jenda na kubidi bikengela muntu abilongolola jibilongolola kaji vuku buji sila bwa muntu to kaji chivwa meyi ni mikandu bya zambi mumu makabiji jikisha jaji tukuja manda mutakata kaje na kubudi sila bwetu to chiji recommandation wa zambi nzambi muso bwanyi muntu ikishi kiborkai bidibi kengela ku ikishi mushindo wutu jitokula kumpara kwena tuji tuvatula anulungeni luji mumukanda wa zambi kiborkai katona baso kuya kula to tuji baso kuvatula anulungeni lulelela mumushindu kai uji mukanda wa zambi wakula bwa pachi chitangila jikisha jajituku jamanda mutakati Mukenji Mwinai uji chintu cha mushinga mukola hatu tokula nunku mbwa kwanda muna kujija mu profete Ezayi ji tofu mikwa kule mumukanda wa Yeshai chapitre wa mwanda mukulu mvense wa makumyabiji uji wambane tuya kujiyisha jamikeshi ne kuchimanyishilu chajija zambi bikala bantu kaba yibamba jijijaka na neni yeji budalel butu kabwena bwaji kubachile to nenu batangila mumoyu wa Yesu Kristo uji mwakula ni mumvuisha mikeji ya zambi jikumi Mukenji kumukenji ni kumukenji wonsu Yesu Kristo uji ni meyi adi mwakula kumukenji ni kumukenji apo tulibasu kujikuangane pachi chitangila Mukenji Mwinai Yesu Kristo uji mwakula chingani ha Mukenji Mwinai
chakumpani fatu jitubana mu mukanda wa Luke chapitre Mwinai verse wa 10 Yesu Kristo uji utuleja umwa nyikajilu wa mshika mkono nchini chitu di mwakwenza mujituku ja mwanda muteketa jituku ja jikisha tuji mwakwenza bumobwalu kai bwachijila bujibwani shibwa mumukanda wa Luka chapitre Mwinai verse wa 10 meyi ajamba nungu meyi ajamba ne yeye wakala kunazaleta kwa kakolelela ye wakabwela mu sunankonk jitu kujalumingu lwa bayud bumu akaji chilela chanji wakimana bwakubala mukanda mbakulejene Yesu mubu muntu bwende mujitu kujonsu ja mwanda mutekati jiji kajina ne samedi bujitu kujajikishi Kristo Yesu kavua ushala musomba chana nato uvu ufeta chikondo cha yeye kubwela munzu bwa zambi bwa yeye kutendelele tatu wende badi bambani bumu chile na chende kujitu kujonsu ja lumingu ni lumingu uvu ni cha kubwela muntempelo uvu ni cha kubwela mukanda wa zambi na nshamu uvu kujinda Yesu mwene ka muntempelo kajiji bwele ja mujitu kuja mwanda mutakata kajivu bu mu shindu vu yu bwele kujitu kuto kajichivwa jilomba Mukenji Mwinai uji wakula bwa jitu kuja mwanda mutakata kibaruka jitu kuja mwanda mutakata Yesu Kristo kavua ushala musomba uyakumalu konsu kuvuyuya wabanda kumikuna waye mu misesu yanjila wenda uyisha wakungija bisumbu bya bantu kaji mumeba vwa kengela kusangila bwa kwenze jisangishi ya chijila Yesu Kristo uvua ujisangisha bwa kulejeni uji mutumikiji wa mikeji ya zambi nilula matu lwa bushu Mukenji Mwinai uji jakalengela ja muntu ndi muso tubada mfesa mkwabu mumukanda wa Matai chapitre wa 12 ni Mwinai verse wa 15 ni tuyeni kudi verse wa 12 Matai chapitre wa 12 ni Mwinai verse wa 15 fatu jitubala meya mukanda wa zambi duwa mbane nunku fano mwana chinyangu chaje butuka chakamba bu kudi mu profeta Daniel chimana mumwaba wachijila uji ubala bwalu ebu amanya byandi kuchikondo achi badi muyudai banyamena kumikun uji hamu tufanzubu katuluki bwa kumusha bidi munzubu uji mubujimi kafinga bwa kwangata chivualu chanji kajiji kenga jikol ne jikala kudi baji ne mafu ne kudi baji ba mushaba na mabela mumatuku au nulomba nzambi ne kunyema kwetu kakulu muchiji muchamashika ne mujituku jalumingu ewu mubelu wa mugana Yesu Kristo misangu ya buni Kristo Yesu uvu mubaji munena wa mukanda wa zambi kibwaga tuturu segelele bwani nwenu kabiji nuikala banangi ba jiji bajila ja mukanda wa zambi mukubala kwa mukanda wa zambi muji malu mashire shilangana ajima kujibu kujimalu akaji mamana kukumbana kujimalu ajimukachi mwajejibwa ni kujimalu ajichabwa kulwa bidibi kengelani muntu yosu wa zambi mutendeleji yonsu ikala wenda vopa mwa ni jija nzambi bwa kumanye ni tudi muchikondo kayi malu kaya ni chakumweneka mushindu kayi wunji mwa kujitwala kumpana kwa bwalu ni bwalu jiba Yesu Kristo wakula
bwa chinyangwechi chivu mu profeta Daniel mwakula kumpala kwa Yesu kayimwanji kule jibo mumubijewu chinyangwachi chivuni chakula kumweneka fanyima fa Yesu mumana kumweneka kule jibo mumubiji mumana kufwa mubika ni mubanda mujulu chi profeta achi chivuni chakula kukumbana fanyima fa bidi mubyabuni Yesu mumana kuikala mujulu jabutu mbiji satu bumwakwidi wetu faji Yesu tangenani chinyangwachi chakamba mu profeta Daniel ni chimweneka kadibidi bikengele kuji muisha ekelesha wend uju wambila bayidi bend uju bambila ne mubulerela fanyi mafakwe kwanyi chinyangu chinene chakakule Daniel ni chimweneka mu Jerusalem kajinji nusengelela bwanyi chinyangwachi ni chitwa jina bantu jigenga jabuni jiba chinyangwachi chikumbana bikala chiji chikusangan wewe mwikala kubujimi njinu sengelele nenu bayidi bani nenu bantu badi bantakamen kanu anga chijifanga jika ja kufingana wakutangila bajifambelu ani kutangila bidi munzu buto anga chilanjila anu kubujimi yako fatuka musoko nda fambelo wa musoko bono bwa bikala hambele fa Yerusalem ni bikala ndi akalengali biwi kana ujukulu kwanzubu ulongolo na mutu webe wanzubu faji umvwanu chona cha chinyangu mbile ya miadi ya tunyinga nyinga tuluk kubwadi munzu bubwani ninye chaji mukidi ninye ni mufanu wa bitu to tuluk nyem fatuka fambelo fa Yerusalem kaji kanyinga nyinga njike ngaji kol niji kala kudibaka jibadi ni mafu bwadu bwa jiba jiji mamu baba mwikala ni jifu mubulelel chintu bu lubilu chintu bu chinyangu misangu ya bunyi kene umona mushindu wa yeya kujifanjisha mukunyemato ni jiba jiji yuwa musha matuku ajakengela muleji ikala mwikisha kaji chinyangwachi njinu sengeleleni nulomba zambi bwani kachilu chikondu cha mashikato ani jituku ja luminguto jituku ja jikisha jituku ja mwanda muteketa ja kwele menji bwa yeho mwakulejeni mukwa kwa Yesu Kristo kuikisha kwa jituku ja mwanda muteketa uji mukushajika toni fanyi mafayeya mumana kubanda mujulu uji ulomba bayidi benda bwani misangu ya bunyi mu kachi mwa mitendelo yabo bikale bavuluka bwa kulomba nzambi bwase jitu kuja mwanda muteketa jitu feta kumuja kalengel bwa kumona mushindu wa kuikisha bwa kumona mushindu wa kukutendelela bwa kumona mushindu wa kukutumbisha bwa kumona mushindu wa kwelangana menji bwa mujimu wa bufuki bwa nzambi ni malu wonso aja kalengela aji nzambi muturongoloela bwa rondora moyo wetu Mukenji Mwinai ujijifa jiji nzambi mu tekele muntu jakalengel mu moyi wend bwadu bwa mu chitu cha kumpan mujimu akula bwa mujimu chitu fa chibiji chicha akula bwa jikishi jikisha jijiji bajibo kudi muntu fajiyi mukachi mwadi kwa saja mujimu kabena mwako akula bwa jikisha fajikuka kuyi mujimu ujuufila jufungile to kiboru kayi kumpara kwa nzambi kulongolola jikisha ja jitu kujamanda muteketa jitu ji tubikilane samedi wakanshi kulongolola matuku asambombo akukwata kwa mujimu bwanyi faji batu benda baji batu mikina mikenji yenda faji bafika kujituku ja mulumingu bajini cha kwanda muna kujisoja ya nzambi nkwenza kwa mujimu mumubiji ewu nunku boba mana kukwata mujimu matuku asambombo kubangisha mujitu kuja kumpala ja dimashi to ni mujitu kuji sambombo ja vendredi mujitu kuja mwanda muteketa ja samedi baji nicha kuikisha bumuji Mukenji wa nzambi jikisha jijijifa ja lusa ja nzambi kujibantu benda jikisha jiji ja kalengela jiji nzambi mutekela muntu ni muntu yonso kubangisha kumuleji kubangisha kubana
to ni kubena mujimu baji munda mwanzubu yetu zambi uji ulomba jikisha jabu to ni beni baji batu tanchila ba manyangana nabu balela betu na shabaleji betu bakuni betu bakulu betu mumebe wonsu ajibu netu muji kujetu muji tukuja mwanda mutakati tuji tubasengelele ni jinang ni jisank bokulejeni na shabi nu ikal nuvu kumudi umukol na shabi tu ikal to kuvichira kumudi umukol kajilelu njifa jajinanga janzambi bwatetu tukishi tuji ni chakuikisha nabu fofom tuji ni chakuja tuji ni chabo kuikale ni chakuja chimpe chijichilejene jitu kweja jikisha jijitu kuja jakaleng jitu kweja jikisha jijitu kuja jisang tuji bamanya ne mujitu kweja na shabia kwa biatu bia mujimu bintu biatu bikwata mujimu na shabi tu ikale ni machine na shabi tu ikale ni biamwa bidi bitombuluisha bwa kuvelesha matal kuvelesha biomba bidi bitombuluisha mwa kutetu kwa zinabi mujimu mujitu kweji jajikisha bintu biatu bionso bidi bimanyika bwachini bwase tuetu bakokeshi tuikala mujikisha jabushuwa kiboro kai muchikondo achi bumuvu teknoloji kayi mwanji kuye kule misangu ya buni bavu bakwata mijimu kujinyam yivu yambula majitu manen yenda na untanta mule wakumbuka musa kumukwab kuya mukoso kumukwab ngomba tumelu tubalu tuvu tukoka matempu tuvu tombula majitu Mukenji kawena wakula bwa kwela nzolu yetu mumisas mbuji yetu kumyonji mikoku yetu mubikumbi bwa ni jitu kuja mwanda mutakata sameji kabijito kajiji jija kula bwa bimuna bivu bikwata mujimu bivu biambula majitu bivu bikoka makalo avwajima bivu bikoka matempu avu bantu bavuni biuma bendela mujitu kwaji jasabatu mujitu kuja mwanda mutakata sameji mionji ya ngomba ivu yikoka matempu ivu sulujibwa tumelu tuvu tombula majitu tuvu tukoka matempu abikokaji tuvu tusulujibwa ku mionji yatu tuvu tushala tujilekelela kiboga nzambi duwambane na shabi muna biyaba kaji nusangan mukubana kwa mukando wa nzambi muntu kayi mutele shabimp wambani mwena kwa mbani mujitu kuja sabatu jasabatu waji wambani jenuaji kaji biblia wambani jitu kuja mwanda mutakata jijilu mingu lwa yepo wanzambi weba nunkujitu kwaji jijilu mingu lwa yepo wanzambi kajena jitu kuja muntu to nzambi du wambani jitu kuja ni mem bwalu bwa mema nzambi ngwa kafuka julu buloba mai manene bionsu bijimu kajena jitu kuja muntu to jijilu mingu lwa chijila lwa yeho wanzambi njituku ja kumukukwile njituku ja kwa kula bwa bufuki bwa nzambi njituku ja kwene menji bwa mujimu wonsu wa bufuki bwa nzambi bwa kumona ni nzambi wa katamba kunanga muntu nunkumukando wa nzambi uji wa kula mubula ni mumuchama utusengelele twetu bubantu bene bwa kuvuluka mujimu wa bufuki bwa kuimana makasabi mujiji ya nzambi bwa kubenga kusesuka kuya kujaba luma ani kujaba kashi Yesu Kristo uji yisha Mukenji Mukenji ni mushindu wa kutumikile na sha Mukenji kabiji uji wakula bwa jitu kuja mwanda mutakata jitu kuja sabatu jitu kuja chijila Yesu Kristo uji mutu bela bwa kwambane tuji ni cha kuikala ni chikondo cha kutabinu fashi kulomba nzambi bwase witabuja bwa malu achinyangu malu alu tatu malu ajimu kutulu bakaja mujitu kweje baja chijila ka atukumbanito bwa twetu tumwana mwakuikisha muja karengele fa uji ubala mumukanda wa Ebelu chapitre Mwinai verse wa chitem to ni kuji wajikum Ebelu chapitre Mwinai
verse wa chitem kudi verse wa jikum nonku kujikusha la jikisha jalumingu jabantu bazambi bodu bo wakamana kubwela mujikisha janji yeye mwina wakikisha kabiji kumijimu yanji bumu wakikisha nzambi kumijimu yanji yeye mukanda wa Genèse udi mutuleja mujimu wonsu udi nzambi mukwata kujituku bwa kutufukila bifukibwebi bijibimweka mujibulunga jetu mukande wa Exode udi utuleja mushindu udi nzambi wele Mukenji bwa kuvuluka jitu kuja mwanda mutekete fanyi mafatetu bamana kukwata mujimu tuji balombi bwa kwikish mujitu kuja mwanda mutekete bumuji Mukenji Mwinai wa mumikeshi jikumi ya zambi mukanda wa nzambi udi wambani jikisheji ja jitu kuja mwanda mutekete ja sabatu jishala bwa bantu bazambi jikisheji ja jitu kuja mwanda muteketa kajena ja kula malu achirolo kumpana to kajiji ja kula walu buvubwenzeka kulumingu no bufuki jiji ja kula malu aji mapita fanyime bokuleje ni buna bebuto jitwikalangana nzambi mumana kubufuka kabuyi forma kabuyi busunguluka kajinzambi wakangata chikondo cha matuku mwanda mutekete kwangata matuku asatu bwa kulongolola mwaba ujibifukibwa bijini mwoyi mwakukala kwangata matuku asatu bwa kuja buloba tent nibifukibwa bijini mwoyi ni kwangata jitu kujimu bwa jikisha ja chijila ja bantu bazambi nunku Mukenji Mwinai uji Mukenji wa jakalengela bwa moyo wa muntu uji chintu uji Mukenji wa mushiga mukono kiborukai mwene Kristo yonsu uji muso kusungijibwa kuji Kristo uji muso kujilongolola bwa kwinjile jikisha jiji Kristo ututwajila bwa tetu kubwela mukulo kwenda kwa chakabiji bumushindu bubana ba Israel bumbuka mu Egypt bwa kutangila mu Canaan wa burobebu twetu kabiji tujitumbuka mu burobemu bwa kubwela mu jikisha jabiji mu chinunu mujulu tuji ni bwalu bwa kwikisha nsabatu wajituku jamwanda muteketa jiji kibo jinene samedi jitu kuja jakalenga jitu kuja jisanga ja muntu jifa nzambi mupesha muntu kujinanga jenda kaji kumwambira bwase ujini cha kujikisha bwalubwa kajena jituku jifukila bwa kweza kwa mudi muto nsabatu ujijifa jakalenga ujichimanyinu cha bantu bazambi kubangila ku bana ba Israela toni ku ekeleze wa Kristo chimanyinu cha bantu bazambi chiji kwikisha jituku ja mwanda mutekate bwatetu kujikisha tujitubala kumukanda wa Yeshai chapitre makumi asambombo na isambombo verse wa makumi abijine mwibiji nyukuli makumi abiji ni mwisatu meya jamba bishi Ezayi chapitre makumi asambombo ni sambombo verse makumi abiji ni mwibiji ni makumi abiji ni mwisatu meya jamba nungu bwadubwa bumu jijuru difyajifi ne bulobo bufyabo hebindi ngenzi bishala kumpara kwani mudi yepo wamba mbumu jitunka nune na twen ne jina jenu bishala kungondu mutekete tone kungondu mutekete mukwa kujitu kujalumingu jimu tone kujitu kujalumingu jikwa bantu bosu ne baloku tendelela kumpara kwani mudi yepo wamba tudibamanya ne moyo wetu wabwene Kristo mukutendelela kwetu tudibamanya ne twangata lufandu lwa myoyo yetu bujifutu jajita buja jetu mu Kristo Yesu lufandu elu katwene tulwangata mulubebele to mbwene kwamba ne zambi uji
utumbusha mubulobe bunyanguka bwa kutulongolelai tuji tubeza chikondo cha kwikisha mujulujisa tuja butumbi kumpala kwa nzambi munda mwa bidi muchinunu fashish bwa kuvingana bwa kuna kuvyana bulobebu kashiji ne kashiji mubulobebu pia bufya buji nzambi utulongolele tuji ni cha kwikisha mu jitu kuja mwanda mutekete kusabatu ni kusabatu tuji ni cha kumweneka kumpala kwa nzambi bwa kwikisha kibarukai bumu tuji tutakamene juno jivyadifi ni bulobo bufyabufi mujibwaka na bwikalamu tuji ni cha kutumikila nzambi fatu chiji mubulobe bunyanguka bwa kulejene fikala nzambi mwa kutufesha mwabuji wetu ni tumutumikila nijisanka nijakalengele kibarukai Mukenji Mwinai uji Mukenji umo wa mumikenji jikumi uji wakula bwa jakalengele ja muntu kubanga kujikwata ja mujimu ni kujifika kujikisha ja chijila ewu uvo mushindu mubebele utuji bajinga bwa kutokesha Mukenjewu bwa kulezi ni Mukenjewu kawena wakula mujimu munyum jikish munyum kaji Mukenjewu uji wakula nubwa ja kalengela ja moyo wa muntu mumubijemu kukwata mujimu ni mubijewu matukwasa sambombu ni kuwikishisha jitu kujimwa ja mwanda muteketa bumuji Mukenji wa nzambi bumuji kamu disungula jetuto kajimuji disungula ja nzambi tuji kushikidilu tuji bamanene mumyaba yonsu yinu dinutu teleja mumwaba wunu jinumvwa kawuyi mutoka jibwa bimpa nuji balombibwa bwa kutwela nkonku ni kufeta janda muna faji bajiji kengela kwanda muna tosikijira ibwa jitu teleja jenu meya anu kwachisha anu kankamik mujina ja mukaleng ne musungiri wetu Yesu ji moikulu amen bumu tuji babanga ni kutendelele tuji tujishaka biji ni kusakijila nzambi tosikijila nzambi wetu ni tatu wetu tosikijila mukaleng wajuru ni buloba tosikijila nzambi wakatamba kunanga muntu jambedika imwanji kumufuka wakutufeshe Yesu ni jakalengel bwatetu kwikala ni jakaleng bulobemu muku kwata kwa mujimu kujituku ni wakatu lamina jitu kujimwa jite kibohabu waji bwabwadu bwebe jitu kwa jiji ya chijila jitu kuja mwanda muteketa jamulu mingu jitu kuja sabatu jitu kuja jisanka jitu jimwa kuikishisha mibidi yetu bwa kumuna mchindu watetu kwele menji bwa bufiki bweba ni bwa kukukukwila ni bwa kukutendelela bunzambi wakatufuka ni bunzambi wakitabuja bwa tetu kumweneka mulwendelo wa buloba ni bunzambi wakutubikila mu Yesu Kristo bwa kutuhinga jamulu fanduru di mutulongo lwela mukumweneka kwa mwane bachagabidi twasikijila bwali bwa tuliba tushibone uju tokashela bantu bebe chiji mwa kwenza muchikondo chinyanguka chiji mayisha kabu aji bantu bajikwatakajila kadi we wanzambi uju balongolele bikondu bwa bobo bakuteleja bwa basungula chichimpe fa kala buba feta bukora bwa kuji bwa kutumikila ni fala mwane bachakabiji ni utusungila babuni bwa butu mwajina jeba twasikijila bwali bwa wakutumvila eji ndikulomba jetu ni jisakile jetu kumpala kweba mujina mune musungili Yesu amen.